Banya tini kaise kokma salabinai laithangjak 27 tariko jara chini TTAADC election ngini jara vote pass ngai rok borokni a 27 tariko smai tangmani din ta ge bui a smai tangmani dino CEM Purnachandrani bade tai rok ge bebangno mane ekdom kaham behavior kaham niyom tuinei borok nijini smaino tanglakha but phia CEM Purnachandra Jomatia bini adino body language ke kisa buini se ekdom juda bono risa totra bogna naimani bo bogjangna solia samia bin buni tam wan sumung tong adino hani bagui bo asuk am hage tension no nanya khangga tension hanyu tong bini a body language ro boino tamsel rok age thorja rok thangma rok bisa tamjan haing kata mane risa rok no borom rwliya sin tiprasa ni kasa abo kasa identity amano se bo ignore khasio mana khaire sio risa no bogna namase a video no social media ro nukhana gamono aboni bisingo tam kok tongna amorok जों खोनाओ जरा जब खगै जब langmani aro jomatia rok mang bisi rokni salaiota baksa angto amhai rokni saya a bagma constituency ni mang bisi kobang ni nokha whatsapp gorogo list nokhojak je ayang area ni ta bagma constituency ayang bini a Purnachandrani a area bla bo aro election candidate budba samani a area ni mang bisi job khogoi tlangnai rok khogoi tlangjaknai job ya borok rok haita hani bagui da bor bising kok banglaikha nono tai CM ni post ton bilia am herok bang laikha hani bagui da adino ba bisa jolima rok makhang rok nukjaka saimia ta